Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear Papa. Happy birthday to you. Hi, Papsi! Happy 75th birthday! I wish the best thing for you and salamat sa Panginoon na parating nandyan sa atin. Kami mga sibling mo at mga apo mo. Laban lang tayo, Papsi. Huwag magpatalo sa mga pagsubok. Laban lang. And we just always praying for your complete healing. And sa lahat na pagkukulang namin ng mga anak mo, pasensya ka na, Papsi. Pero deep inside, we love you. Hi pa! Happy birthday! God bless! Thank you sa tanan. Nila ako'y giunong-unungan. Good morning pa! Happy 75th birthday! Lipay kaayo mi nga niabot ka sa ingon ana nga edad. Salamat sa Ginoo nga itagaan pa kag mataas nga kinabuhi ag nang hinaot pa mi nga tagaan pa ka og daghan pang birthday nga mo maabot. Amping permi, magpakaayo ka sa imong sakit, ayaw kabalaka na aming sige sa imong kiliran. Maora to pa kaning pasensya na nga wala mi sa imong birthday pero nagasuporta man pod nimo. Maora to pa, happy birthday. I love you, I miss you so much. Ay pa, happy birthday. Wish na ko nimo is tagaan ka ni Lord. Taas pa ang kinabuhi. Magamping ka permi. Kayang mga bawat. Kayo sa meron from apo to mga anak. Kayo sa mi para i-surprise yung birthday. 75 na biya ka. So surprise yun na. Kinana special yun yung birthday ha. So maningkamot ka. Nadaghan pang birthday maabot. Kay ang wala na mo nabuhat sa una, wala'y posible nga dili na mo mabuhat karon. Basta timbay no, solid. Iniguli na ako, watch out na ako'y paila-ila ni mo, chicks. Okay, from Marianay, happy birthday. I love you all. Happy birthday pa. Wish ko lang pa na tagahan ka pa sa Ginoong taas ng kinabuhi. I love you pa. I miss you. Hello, Papa. Happy birthday. More birthdays to come. God bless. Unta, tagan kag maayong panglawas. Ugugwayan pa imong kinabuhi na makauban ka na mo. Happy birthday. Hi pa. Happy birthday. Sana marami pang birthday darating sa buhay mo. Pagaling po kayo sa iniindan yung sakit. Kami pong nasa malayo ay nagdadasal po na gagaling ka sa iniinda mong karamdaman. So pa, happy birthday. I love you. Hello, Daddy. Happy birthday. Chill ka tiya. Then wish you all the best. Unta, dili na ka magsisigarilyo, di na ka inom. Para maayo na imuhang kuan. Sure ba tiya? And then, stay healthy. And, sensya kayo kay upatay tarong sweldoan ni. And then, promise that someday, kung sa tayo mong pangandoy para nako nga magmaestra, ako na i-fulfill and then Happy birthday, Lolo. I wish permi kang okay and we love you and take care. Happy birthday, Lo. Akong wish para nimo is more birthdays to come and good health always. And kani nga verse is para nimo. Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Once again, Lo, happy birthday and I love you so much. Happy birthday, Lolo. More birthday to come. Stay healthy po. And ingat po kayo palagi.
Happy birthday, Lolo Lino. Enjoy sa imong birthday. Kauban sa imong mga ako, anak, sa imong pamilya. Enjoy imong birthday. Pasensya kayo. Dili ko pa uli. Unta, tagan pang katuigan. Ito ang ginoo sa imong ha. Love you, Lo. Hi Lo, happy birthday. Pasensya lang kayo nga dili mi makauli para sa pag-celebrate diha sa imong birthday, pero ako lang po nga wish nga always siya ka nga himsog healthy. Happy birthday Lo, unta healthy ka dira permelo. Sorry dili ko kaara sa imong birthday kay bawal magud mag-absent. Happy birthday Lolo. Nagmamahal si Travis Kent B. Nalunza kay Lolo Lino. Happy birthday, Lolo. Sorry, dili mi ka na sa imong birthday ni Tipon. Amping dira permanente. Happy birthday, Lolo Lino. Happy birthday Lolo Lino. Happy birthday po, Lolo Lino. Gusto ko na po kayong makita. Love you, Babu. Happy birthday, Lola Lino. Love you. Iwasan, Yoyo. Happy birthday, Yoyo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Yoyo. I love you, Yoyo. Happy birthday, Lolo Lino. Happy birthday, Lolo Lino. I love you. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear Papa. Happy birthday to you.